tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov tshua sawv daws na. Lub tshav tam sim no nej pom ntawm no ces yog lub tshav uas los yuav npaj noj tshiab peb caug Hmoob na, nyob rau xyoo 2020 no na. 2020 no ces xyoo no lawv noj rau qhov no na. Tej qhov no mas lom zem kawg nkaus li na, dav kawg nkaus. Qhov no ces lawv tuaj rub cov hlua uas lawv yuav tuaj ua hab na, ntawm no yog lawv yuav ua ib lub hab fawm rau qhov no no na. Tom ntej no ces khej ntawm nej pom ntawm no ces yog lawv ua dab tsi no, cais laub no yom. Qhov no ces lawv them ua ntej no, them nyiaj no na. Tej no ces yog lawv yuav tuaj ua faj tsheb ua khoom noj khoom haus rau tej no na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Dav kawg nkaus li thiab na. Dav tshaj plaws li na. Xyoo no mas kab tias kawg lom zem na. Nej twg ho xav tuaj noj peb caug nyob rau lub Luam Phas Npas no ces tuaj npaj siab tuaj tau na yom, nws noj rau thaj chaw no kiag ntag na. Yuav pov qhob hnab rau hauv cov hav mej xav hauv no na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov tshua sawv daws na, caw sawv daws los npaj siab saib tau na. Qhov no xyoo no lawv noj tshiab peb caug nyob rau lub zos Phaj Nom na. Qhov no yog ntawm zos Phaj Nom na. Ces peb mam li tiv tas mus saib xyoo no yuav lom zem npaum li cas na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Coj nej sawv daws mus saib thaj chaw uas lawv yuav tab ves thi na. Lawv yuav tab ves thi na yom, yuav tab lub tsev loj loj uas rau tej tub ntxhais hluas hais kwv txhiaj los yog hu nkauj na. Ces lawv yuav ua rau qhov no na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Lawv yuav ua kiag rau ntawm qhov nej pom ntawm no, qhov lawv sau sau khwb nyiab tam sim ntawm no na. Lawv yuav ua kiag rau khej no ntag na. Lub tsev loj uas lawv yuav muaj dua tis os rau tej tub ntxhais hluas sawv los ua hu nkauj kev lom zem, xi la pa tej na, ua fob os, hais kwv txhiaj, zaj tshoob tsis xaiv ces lawv yuav hais nyob rau thaj chaw no na. Ib thaj chaw no mas kuj yog ib thaj chaw uas kho siab kawg nkaus li na. Kav hais tias xyoo no mas kawg lom zem xwb xwb li na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov tshua sawv daws na. Tus nyob deb nyob ze los thov xyoo no ho tuaj koom na. Kav hais tias xyoo 2020 no mas tseem lom zem tshaj tsaib no na. Vim rau qhov tias thaj chaw no yog ib thaj chaw uas zoo thiab xis nyob thiab tseem muaj qhov kho siab thiab na. Zoo kawg nkaus li. Yog dav tiag tiag li na, lawv twb tuaj muab npaj hu du li lug li no lawm na. Dav tshaj plaws li. Tej tub ntxhais hluas nyob rau pem yaj sab ces thaum nej ho tau pom nyob rau daim video no ces thov tuaj koom xwb xwb li na. Nej yuav tsum tuaj na, yog nej tsis tuaj ces nej tag kev cia siab kiag na. Nyob rau xyoo no thaj chaw no yog ib thaj chaw uas tshiab tshiab, lawv nyuam qhuav tsim tau nyob rau 2020 no na. Thaj chaw no yog ib thaj chaw uas zoo thiab xis nyob kawg nkaus li thiab. Nyob rau sab tom no ces yog cov liaj na, ces lawv cov hawb liaj uas lawv ua ib ob xyoos dhau los lawm, tab sis xyoo no lawv ua lawm. Nyob rau cov hawb liaj tom no ces lawv yuav ua cov chaw uas faj tsheb na, chaw faj tsheb tej. Ho nyob rau ntawm cov lawv cab cab hlua ntawm nej pom ntawm no ces yog lawv yuav ua chaw nkaug zais na, chaw nkaug zais os, chaw muag dej haus na, hab fawm noj na, ib puas tsav kom yaim nyob tag rau cov uas lawv cab cab hlua no na. Ho hauv lub voos vias hauv no mas tsis muaj hlua dab tsi, hauv no mas yog tej tub ntxhais hluas, tej niam tej txiv, tus laus tus hluas yuav tuaj nyob tag nrho ua si nyob rau hauv qhov chaw nej pom hauv no na. Pov qhob hnab tej ces pov rau hauv no, ces tej mej xav pem no na, kho siab tiag tiag li na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Xyoo no lub tshav pob no kuj yog lub tshav pob uas xis kawg nkaus li. Kab hais tias ntshe yuav lom zem xwb xwb li na, nyob rau xyoo no lub tshav pob no na. Leej twg tsis tau pom dua ces tuaj na, yog leej twg tsis tuaj ces yuav tsis pom ib qho lom zem ntxiv npaum li no li lawm. Xyoo no ces yog xyoo uas tshav pob tshiab thiab cov neeg tshiab thiab na. tag li no lawm. Nws muab luaj tag li qhov nej pom ntawm no lawm. Dua ntais qhov no rau pog tim ob lub tsev dawb dawb tim no lawm na. Cov no lub tshav pob no mas zoo tiag tiag li. Tej no puag tod ces lawv luaj tag nrho na, ces lawv yuav muab hlawv na. Lawv muab hlawv kom dub dub mas lawv tuaj na mas zoo zoo mas tej tub ntxhais hluas yuav los ua si noj mov nkaug zais ua si nyob rau tej no du lug na. Yuav noj tsiab peb caug nyob rau lub 12 hli vas thib 20 tas ntawd na. Npaj siab na ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws, cov tsis tau muaj khub ces yuav tuaj nrhiav txij nrhiav nkawm nrhiav khub nrhiav tus hlub ces tuaj nyob rau lub tshav pob ntawm no na, zoo nkauj tiag tiag li. Kab hais tias xyoo no mas tej tub ntxhais hluas cov nyuam qhuav hlob mas yuav kho siab nyob rau lub tshav pob ntawm no kiag ntag na. Npaj siab tau na, yog tam sim no ces wb thaij cov maiv xav no rau nej saib xwb na, tsis tau muaj neeg na. Tsuas thawj tuaj thaij ceeb hais tias noj peb caug nyob rau xyoo no qhov no na. Ces tam sim no ces peb lam ntsia, hnub no ces tuaj thaij lub tshav pob qhuav qhuav no rau nej saib xwb na. Thaij tshav pob no qhuav qhuav li no rau nej saib xwb na. Thaij li no xwb ces lais ngas rau nej paub hais tias xyoo no lawv yuav noj nyob rau lub zos Phaj Noom na, sab dej Naj Khab sab tid lawm na, puab kiag rau sab Vas Nws na, nkag rau khuem Loos Maj Vas na. Wb ob leeg tuaj saib na, tsam no saib tas li no lawm ces yuav rov qab mus tsev lawm xwb na. Kab hais tias ntshe xyoo no 2020 no mas lom zem xwb xwb li na. Vam thiab cia siab hais tias yuav muaj ib co tub ntxhais hluas yuav tsum sib yuav nyob rau lub tshav pob no kiag ntag na. Thaij li no rau nej tau saib xwb na yom, ib tsoom niam txiv neej tsa hmov tshua sawv daws. Li no xwb ces rov qab mus tsev lawm lauj.